Lunglawmhnak tampi ka ngei. Zate cungah kai lawm. Kan fale nih an sak lio i na mit au bantuk te khan mah rak tum lo te keimah nih ka zoh lo hmanh ah ka pawng kam te lo. Cucun Pathian mithiang lio in zate kan sawm hna. Hmasabik ah kai timhtuahmi Baibal Cathiang ka rel lai. Biakam Thar cauk chung si lai i Luka thawngṭha dal riat, Luka thawngṭha dal riat, caang 20 le caang thum in ka rel lai i sau deuh in kan rel lai. Caang 40 le caang thum in ka rel lai, caang 40 le caang riat tiang ka rel lai. Cuka cun nu pakhat Thichuah zawtnak in kum 12 zaw cangmi a um i a ngeimi vialte kha sibawi kal awkah hmang dih cang nain ahohmanh nih an damter kho lo. Zapi lak cun Jesuh hnulei khan a ra i a puanki te kha a hei tongh i chikkhat te ah khin a thi cu a ding ko. Jesuh nih cun aa thawh i, Ahodah a ka tawng? tiah a ti. Ahohmanh nih kan in tawng lo tiah an ti. Cun Peter nih aa thawh i, Saya, mi nih cun pei a zual in an in zual i a but in an in but hnawh cu, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih aho nih dek an ka tawng ko, zeicahtiah ka chungin ṭhawnnak a chuah ve ka hngalh ko cu, tiah a ti. Zeicahtiah ka chungin ṭhawnnak a chuah ve ka hngalh ko cu, tiah a ti. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak pek piak ko seh. Amen. Kai lawm tuk tiah kan lawmh ṭhan. Tuzan caan ah caan ṭha ka hmuh khawhmi hi a kan serpiaktu Pathian sin cun ṭuanvo ngeitu kan mino chairman le a rianṭuan nan dih cungah kai lawm tuk upatnak kan pek hna. Cun hika hmun ah sangdang a rami mino chairman nih a kan dirtermi vialte kan chairman pakhat ka zoh i mino tung si ka dang na rami dir uh ti ve kan Ngaknu tlangval kan si ti tuk kan i lai te khi a si ve thazaang thazaang ngai. Kan rianṭuannak ah hika khua lei in hika khua lei in a kan pektu inntek ṭuanvo a kan lakpiaktu chun ah rian kan ṭuan i phunphun kan cawlcanghnak cu in tuzaan caan ah Bawipa thangṭhatnak hmun ai tel khomi nan dihlak te nan cungah kan lung ai lawm ti kan nan ṭhan. Tuzaan caan ah kan fale nih Baibal kan chim thazaang ka la thazaang ka la. Kan fale nih Baibal an chim lio ah an thinlung in an i seh chih i an i lungfahpimi cu biahi nu le pa hmaika ningcang tein ka chim kho lai lo ti an fahpi mi a si. A bo ah kha an nun lam tluan kha an mawngh khawh zungzal nakhnga ca dingah thlacam piakmi lian mi la kan ngei. Fale nih Baibal ca fate kan chim nu le pa nih Baibal kau ai ve lo mi pawl zong hi ka dang sang ah cun an ko men lai. Khua ka ruat lengmang. Tuzan ah khan ka lung ah a chuak. Jesuh zultu Peter khi a lim a hngal tuk nain a lo rak rak ve ti cu khi. Peter khi a ṭhawnnak Peter hmanh a um hlei lo. Sinain a lim hngal si ti an ti. Baibal thiamsang nih cun. Zeiti cu Jesuh hna kha tlaih awk in hei fuh ko ta Bawipa Fapa kha Peter nih nam nam in hei sa men ko ta pawl kha mah kha a mang ca a si lo. Nam a hmangmi te hna ma ra ti nam ai cu mi khi a ṭhawn lo mi a si hmang cu a ngamh lo caah a nam te a cawn cu Peter hi mimang a si lo minung a si ti si. Mah cu milawng lak a sinak cu an ti. Peter hi voikhat cu rian an ṭuan. Galilee tiva pawng ah rian an ṭuan i varal ah khin Galilee tiva pawng i tiva ṭeng i te ah khin nelrawn ah khin a si rua. Tiva ral an rian ṭuan i Jesuh nih Thla cam u law rawl kan ei hna lai cucu Jesuh Jesuh le zultu zong hi an cawlcangh hnu le chuncaw ni hrawng ni te hna mi ei pek bantuk an si ka ti. Hlan lio cu zong kan fun sam thei te te sau te si kan phur le vang cu kan hman kan hman thawk thawk pa deuh nih ei lai mah kan thai. Khin tiva ral in an ka khin Jesuh nih zei ti ti. Kha hi ka hawng he a rem lo tuk i lung pakhat cio rak pu tuah u. Nan put khawh tawk cio nan hmai nan zaang cio in. Hawi cu Bawipa rian fial in tlang tlang chung cu an vun i hnek cang tuah tei kha rak pu Peter Peter cu cu an ti ko kan rawl ka lung pu ding ti cu ka phom le sual la ka ti ti cu lung ti maw te pu te ti cu Peter nih a si ti lung ne te an van thlak cio Jesuh hmai an van siah cio Peter cu ka le ka phak van thlak Bawi Jesuh nih kan zoh lai. Na nawl ṭam ma? Ṭam e! Nan kutmi cio kha changreu ah cang si. A ti Peter changreu cu ti a ti. Kan fale nih Bible ca saupi chim hna seh ti kan hei duh ning. Nu le pa nih biathlam kau u kan ti a ngai tuk le kan kawl. Kan duh fah kan hak ko tuk cun kan cawlcang kho lai lo nain a lam te um ahcun dawtmi zultu hna pe deuh duh hna usih uar an um tuk ka chim duhmi si. Bible ca caang hnih a zah lomi zarhkhat chung Ka nih an dawi hna lai kan ti an i thuk lai. Nifate an i dawi lai i ai in cel bantuk in siseh law atu hnu zarhkhat chung ni lakah ti le ni khat Cu thaizing zei ni dah kan ei lai ti hngal ko zei nunnak taktak kan rel ko kan caan caan cia Bible cia za caan i a hak deuhmi kha nan cia kan pek ko hna seh mu le nan cini kha tuzan khan hoi cu an zah mi khan cu na nan lo bang an ha ke kan ti se lo dek na ni ka Bawipa thangṭhatnak ding caah fale nih pasal te ka pau le tin zuai si si in e North Thong ah lio ah i bawm hna si ti. Kan i hmaiṭhi bantuk thazaang pek an duh hna. Kan ba ni li khua sa i hawi te ka chim lai i ka rel mi Bible cacang cu kum 12 ti chuak mi nu kan hna kong si. I ka duhnak te hun kha ka langhter lai i kan mino nan dihlak te cungah kai lawm. Mithmai tlangval a hrang rih lomi, a hrang rih dingmi Tlangval hme deuh zong nih best nan kan tlaih ka lungthin. Zeizong a siah kan Bawipa Jesuh Khrih hi atu zan in a chim hi khoika zawn te dah tonmi si ti ahcun Zairu timi nih Zairu timi nutung nu nih Jesuh nih a nawl i, Bawipa, ka fanu a zaw a thi lai. Zaangfah tein ka inn ah thla ka campiak ko, rak ka damter piak tiah a nawl. Zairu nih Jesuh a nawl. Ka nawl rih lai. Maw Bawipa, ka fanu a zaw a cei tuk cucaah inn ah Jesuh kha khualtlawn lio inn ah thla ka campiak rak ka damter piak ko tiah a nawl. Ngai rih. Jesuh hi inn i a um lawng si lo, lampi a khual tawn lawng si lo, a dit pah lio zongah an auh tikah ai manh lo, ka puai sin a cem tuk, ee ka busy tuk, a kal lo caan a um bal lo. Bawipa min thangṭhat seh. Jesuh au hna usih, au hna usih. Nihin na lo lai lo cu. Nihin ah cun ai rat kan mi zei rei lo ti la kan i zoh ahhin ralrin awk tampi um lai. Tar tikah cun tui nu tar nu hi an ti lai ti tuar lai nan to e ka ko lai lo. Jesuh nih si lo cu a ti a sawm nu Zairu fanu va damter dingah thla va cam dingah a kal i Zairu inn a phak hlan ah lampi ah mi nih a zual i an zuan lio ah si ko lo ma. Zion inn ah lut rih lo, a lut leng cang, macu lio thil a cang ruangah caah hin tuanbia bantuk a si. Tuanbia bantuk a si nain tuanbia a si lomi a taktak a si. Cu tluk in mi nih an zual lio ahcun kum 12 chung a thi a put ti lomi nu. Ruah awk mi cu zei ruangah a ṭa um lo ma mi nu hi zei ruangah a pa um lo ma ti kha ruah tampi. Tuchan cun a ziah a ṭapa ta a unau ta Malaysia kalmi um lo ma ram thumnak kalmi um lo ma tampi ruah awk a ummi cu hi nu hi nuhmei ma si ma amah lawng khua a sa ti fiang cang ko bochan awk ngei ti lo na ruah lai. Phunpi zong nih dirkamh awk a tlak ti lomi kan fanu le kha kan far le kha tuchan hna cu san nih a kan kalpi thichuak mi nu kong kan chim ko caah kan nutung no tiang kan fa ngei kho in thi a ngei rihmi nan thi ve chuah hmanh tuchan ah kan in ngei ti hna lo cu. Ṭangkhat tein ṭangkhat tein hun ka zoh ko keimah zoh lawng sa voi deuh hna lo. Keimah ka zoh ko law ka mal zoh ko lai ka zoh ko ti lo. Chanthar ahcun kan fanu le tete hi kan nupi le nan thil zong kan kal ti lo caah fim chan si zeizong vialte a tling dih i kan i palh sual i patom hmanh nih zeilo kan i sual a timi ka theih bal le Makha cu ko si lo an chimmi ka theih bal ti bia an hman Mifim nan si, khuaruat kho nan si, patung nih zeilo te i hruk sual ti ka ti. A lung rak fiang mi keimah nak na man an fiang deuh. Mah cu cu si, hlan lio chan ah cun si lo kanmah hna kan tlangval ding. Chairman pa, eh, kei ka pe lai ni cun pa deuh nih thei ti lai. Minu pakhat a thi lo tikah amah zong nih kan hmai kan hlam lo ko lo. Ngai rih, Zahan nai te tiang Malaysia kal ramdang kal a kuat hlan ah hin mi tampi hi hi zun hi kan awk kan ngei lo dakaw mi tampi mu kan zate ka ti lo maw kanmah nih kan ti ni kan chim mi pakhat te kan i i kan thi a rat tikah hin rian ṭuan awk lo nih a ṭha lo na sin sin lo kan nun atu ah Zeitik nan thi sual kan hngal lo i chan nih a kal i fim chan si, rum chan si, ngeih chan si ai lam tuk. A si ah tah hi minu hi kum 12 chungah a ngeihmi vialte kha sibawi sin ah i piahnak caah an ni cang. Hei tuah ko ah thil zong an chia dih cang lai, thil thlennak zong tlamtling na ngei lai lo, na mitthlam ah hei soi u ṭapa a ngei lomi khua ngun khuai a luat ṭung lai lo, khua tlang rian a luat ṭung lai lo. Hi tluk harsatnak a in lio ah atu cu Jesuh kha Jairu fanu damter dingah Jesuh cu Jairu inn ah a kal lio ah a hmuh mi a si. A lung ah mi cu zeidah a lung ah um? Zei bantuk mi zong nih zul ko hna seh, Jesuh nih amah cu ka tong kho lai lo ti a i a puan ki ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah zumhnak ngei mi a si. Ngai rih, keimah nih thla ka campiak khawh lo zongah ka Pathian nih a hmuh, ka fanu hi a dam lai, ka fapa hi a dam lai, ding tein fel in a ṭhang lai ti zumhnak ngei kan rak ve. Na duh lo ahcun khawng ngel mual lam ko. Niangro mang pupa bia cun na lu a fah le na tol a bo ni cun inn pa hmanh nih nan leng duh lai lo. Tuni pa zei lawng na hmai lo ko eh. Na ka lawng kha. Ka mi kan ti tol bo ka ti ni ko ka ti. Tuni pa zei lian zong um ṭha deuh pa ti. Lo le. Kan celh lo ni ahcun mileng kan ngei lo. Ngai ding. Fanu fapa he khua kan sak lio ahcun kanmah le kan tawk tein mileng kan ngei dih cio kan inn kha si ko lo ma kan fai hram in tiah kan fale nupi ṭhi vai nge ramleng ah van kan i nuntak le patak lawng in kan um tikah cun kinglang zong nih kan inn ti pal ti lo ram king zong nan thei Sintuk tiang lung hi a fak. Fai kan ngai hna tu le. Kan nu le kan pa voi tampi leng nih kan chuah tak i kuli nan ko i kan ngak i kan ko ko nain an zet lo khi ko si. Nan um lio ah khan Varanda man zel voi ti nan thlen si lo ma. Atu cu varanda man ka phiah zong a nau ko lo. A bua cu ki. Eh minu hi tlapa zong ti tla ngei lo kiang ko. Sinain Jesuh le bu hi ka tong. Ka dam lai. Kha Jesuh khual a tawn tikah na ruah ding a simi cu mi nih a bu hi nan bu hi a zuan in an zuan timi ah hin minung thongkhat an si ah thong nga an si ah nu an i tel bak lo kha zeitik na phih hna maw Bible can rel tikah Jesuh hin mibupi nih an zulh tampi nih an zulh ti nu an i tel lo mi timi an si sorry mi minung timi an nu an i tel lo Nu an i tel paoh ahcun nu le ngakchia tiah an ṭial lai. Zeiruangah ti cun Judah mi nih minung cazin an telh hna lo nu. Atu ahcun milu ka pa ra tuah cing ka cek ti na cek ti nih thang ka ni kha bang au tuah. Kan peh du kan peh bak ai bia man ni pas ke les na sa kan lo ni kan ye kan bi bia lo kan ba ang kan o lai le lai le ta su sim lo ni le au kan ko te ko lai ha Cu thawk i pa rual nih Jesuh a zulh lio ahcun nu nih cun thakthak le phangphang a kal. Tha zong a ngei ti lo mi kum 12 tiang tiang a thi chuak cang a zeitin dah lai kai te mi lakah tein Jesuh puan ki. Jesuh puan ki le a kut ai tong bak ah zumhnak in a va kal i a tong bantukin a thi a pit. Bawipa min thangṭha seh. Nangmah nih Jesuh na zumh i Jesuh na ton tikah na innpa sathang dam lai lo. Na dam lai nangmah na dam lai. Cucaah nangmah nih Jesuh zum lo ti kan sawm. Amah tak cu tuk in minung thong le sang nih an zul lio ah puan ki te va tok ko. A hmai ai banh lai a iang a suak dih lai ti nak cu amah taktak. Kannih kan thlalang hrang ah kan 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 Zei lo kan tlaih. Thlalang ah kan cawn kan cawn i kan i ṭap kan i ṭap i kan i dawhnak vialte ko kan i khat ṭi te kan i sak. Khat ṭi te kan umnak ah kan vale kan fale zong nih an kan rem ti lo i tum kan Thil hi kan cawn dingmi hi Jesuh nih a kan dawtnak ah kan cawn ding a si. Zoh minu a dam ai tlok ning hi khuaruahhar. Amah tuk ve kan rel kha Jesuh nih hei hodah ka tong ti si cang. A dir cang. Cu tluk in thong thong nih an zul lio Jesuh dir cang. Zei ruang ah dah dir? Kan rel kha Peter nih zeitin dah ti? Thawng sim thiam pawl nih cun van chimnak ah cun Peter nih cun ai tuk in kan in zual kan in duh lio ah ti an ti cu. Sinain thawng sim tum thiam tu nih cun zeitin dah ti? A cu kan in kan in lio kan in zual lio kan au thluahmah in zei pawi si hodah a tawng na um dan cu ralring ti sehlaw a daw ai ti. A si tak cu an au thluahmah mibu mi awpi lak in hodah a ka tong ti cu a mak tuk a tuah ko. Mate ka chim duhmi si tuzan caan Jesuh kan au si Jesuh tawng hodah dam lai a tawng dam lai. Kan in khen cu kan in zu leng cu sayapa caang sawmi le caang nak ah kan a hi tu kan in zu lio zei ti tau lam tong na ti ko. Peter thin hong cang cu Peter a thawng lo ding ko ning ai. A cheukhat nu le nuva nupi le nuva le daw mi ngai mi nan lo na a si lo. Cheukhat pa le zong nupi le daw ngai mi kan lo na a si lo. A ka pe pe lai ti i mino pumh ah te ka pe ka pe pe te. Jesuh a chimmi nih tuan ka chimmi si ngai u. A An ka tong ko a hau dih dek. Zeicahtiah cun bochannak nganpi he an ka tong caah ka ṭhawnnak a chuak a ti. Bawipa min thang hna seh. Zumhnak he a tong bak ah Jesuh nih ka ṭhawnnak a chuak i ka ti. Bible bia bak si. Ka ṭhawnnak a chuak. Tlangpar kai a hau lo. Pathian kan zumhnak ah nelrawn ni lo te kan thawhnak ah sanlai lo pi te khan chung te Bawipa Pathian zumhnak a thla kan cam i kan tong kan Bawipa he a ṭhawnnak a chuak te zei kan philh hna. Cucaah cun khuahme te kan si zongah catang ngei lo te kan si zongah santlai lo te kan si zongah kan i zuam lai. Ma cu ruang za rih lo kan i bochan lai. Kum 12 chuak mi nih zumhnak he Jesuh tuah ti tikah a dang. A thi a ti cu Jesuh nih hodah a ka dawng. Zei ruang ah dah theih? Zei ruang ah dah hngalh? Ka nawl rih lai. Zumhnak he bochannak he Jesuh a naihtu paoh ah hin Jesuh thinnak chungin ṭhawnnak kan chuah lai. A kan hngalh dih lio bia. Cucaah cun hodah ka tong? Minu nih ai celh ti lo, ai tuk dam nuam a ti, ai tuk dam ṭhat a ti. Par a thong lakah Bawipa keimah ka si, Ngai ve. Bawipa thawng ka dam tiah na zum ma ka let ta Bawipa thawng ka dam tiah na zum ma? Tete kan kham te Bawipa ka dam kai lo ti nan pulpit ta sangpum ta tiah kan kham te ve. Jesuh nih hodah ka tong ti tikah mi nih ka dam cang ko a za ko umpi ko ti lo. Bawipa keimah ka si. Bawipa keimah ka si ka ning zak lo tein a thi le a dai ko cu mah te kha Vawlei ralpi a pahnihnak ah American ralkap hi Pacific rili ah Pacific rili kong ah raltuk kong ah tuk an um i an zuang, an kai, an tum, an kai khat nak ah ralkap pakhat pa kha hawi sinin hawi sinin ai pheu sual, lamtlau sual. A lungre thei tuk ral nih an tam tuk ral nih an tam tuk le kam ral kha Russia te pawl kha ral an tam ke lo amah lawng si a kal lungkua lungkua cu a tampi lungpang ku a tampi mah cu pakhat ai ka thi bi si ko phung si ka phak ko ti le ni na ti ko ralkap pawl nih cun tapung pawl nih cun An van kawl cio an lungkua cu pakhat hnu pakhat an zoh. Thla ka cam ti tette khan mi si maw? Thla ka cam i maw Pathian santlaihnak ka ngei bal lo. Nipi caan tiang nang khualelnak hna zong ka phu si bal lo, ka tawng si bal lo. Atu hi ka pawng ah ral khat cang ko ai si ka tlau sual caah. Aw Pathian ka nunnak kan pe. A rel na ti ahcun ka veng ko tiah thla ka cam. Ai rih. A rem na ti ahcun ka veng ko, ka nun lam na dih, ka nunnak kai pe. Pathian nih hodah fial ti ahcun ahcun maimom a fial Jesuh ai thihnak lungput bantuk khan maimom nih he lungput cu a zam Dapti a tlak ter i Pathian nih ral a tikah cun ee ral a tikah cun an zoh tikah lungkua pakhat nu pakhat an van zoh i ai cu um lai lo ti an ti an lo. Ral an lanh dih hnu a chuak i Maw Pathian Kannih nih cun thir in le lung in le tlaih in ṭhaṭha kan bawm cang tawn. Ka Pathian, ka himnak caah hin meithal kuan nih a tlaih lomi tlaih in khi ka himnak si lo, thir in khi himnak si lo. Ka caah hin tlaih in nakin a fek deuhmi le thir in nakin a fek deuhmi maimawmhnak nih hin a khamh ko hi Bawipa nih thangṭhat si ko seh a ti. Kan fale damnak dingah kan luatnak dingah hin tlaih in khi kan luatnak si lai lo, thir in khi kan luatnak si lai lo. kan zumhnak hi kan luatnak a si lai i kan luatnak dingah puan khamnak ca dingah hin Bawipa nih ṭai in a hmang ve lai lo. Mai hmang thang lam te a simi a thisen a hung ko. Kan zate ca Bawipa nih kan sualnak kan piak piak ko seh.